lungonge. Sottobo degongor surobo. Ecche tara dol gurinei sajeyon. Ami metta bhabona guri, moitri bhabona guri, te se loge amar sigon sigon gurinei. Bhabonayo age, tumi hoide ide guri, te bishes gurinei je somoyot ekkunu ami Panchashil loye ekko metta bhabona guribong, senotte mui hojoli guri jigune peror na perebar, je jot age tar sot bojo, te moitri bhabona loge loge aro 10 minute Santi Biharot ene mui ekkene degongor. Tumi jodi purotun sei thago, jiggasa goro, sokkene ecche danottomo Kothin Sibor Dan guribatte tara band bajadon ekkene, upasika-un ekkene band bajadon sroddha gurinei. Helle belle madan olode Kothin Sibor Dan guribe. Ekkene mui upasika-unore degongor. Gom agon de. Upasika-une ekkene band bajadon tara, sroddha gurinei. Ekkene degongor de. Santi Biharot ecche belle madanot tara band bajadon sroddha gurinei. Ecche ore hara gurinei tara sajeyon. Please. Reception counter-ot aro hojoli gorong, 10 minute. Band bajadon. Tomare live-ot degongor. Mo YouTube channel-o juni gom lagede oi. Oh, mobile age na, mobile age na, call guri. Oh. Mobile age na, call guri. Oh, phone age. Phone age. Keno de? Ki obo? Amar moitri bhabona, oh. Mane, se address ligibatte ai. Address ligibatte donde, se indi jiyan de. Ei, ekkena de. Ekka live-ot degongotte. Ani. Ami tare bhantere prarthona gocchong, teyo ama prarthona gan sigar gocche. Dojjo dhoro. Acha. Daily je mombatti jalei, agerbatti jalei, pani dan guri, siyong dan guri. Te sini bili ole prarthona guri ami sini utsorgo guri. Live. Te senotte age ami sini utsorgo guribo, se poredi te metta bhabona, te 10 minute anapana, ei sani guri program an daily jani guri guri, ei se onusare jeni guri gom lagede oi, doye gurinei subscribe guri do mo YouTube channel-o. Hoj pele mele subscribe guri do. Upasika unore mui Santi Biharot ene degongor de. Gurinei tara band bajadon sroddha gurinei. Kamalanagar Fort, iben olode Santi Bihar. Iben bajadon ei degor. Ei. Band bajadon. Sroddha gurinei. Santi Viharot, Kamalanagar 4, Sugo Mondir hon, iyen olode Sroddheyo Roksa Bongso Bhante, Roksa Bongso Bhante, te olode iyot iyong guru ijebe olode sara jibonan te olode iyot hadeye. Bhikkutto jibonan. Ei ta biharot enei mui dega holli. Danottomo kothin sibor dan guribatte bilinei tara sroddha mone tara ben bajadon. Ikke phul utsorgo guribo. Gandha gandha guna petaṃ etaṃ kusuma santatiṃ pūjayāmi munindassa siripāda sararuhe pūjemi buddhaṃ kusumena tena puññena me tenassa hotu mukhaṃ pupphaṃ milayati yathā idaṃ me kāyo tathā ñātibhinā sabbavaṃ. Dutiyampi tatiyampi gandha gandha guna petaṃ etaṃ kusuma santatiṃ pūjayāmi munindassa siripāda sararuhe pūjemi buddhaṃ kusumena tena puññena me tenassa hotu mukhaṃ pupphaṃ milayati yathā bajadon. Idaṃ me kāyo tathā sroddha gurinei. Ikke aramse bojo. Metta bhabona ikke arambo guribo. Ahaṃ ahara homi, abyāpajjhā homi, anīghā homi, sukhī attānaṃ pariharāmi. Ahaṃ viya ācariya mātā pitā hitāsattā majjhattasattā verīsattā averā hontu. Santi Viharot enei. Degong undi. Sukhī attānaṃ pariharantu, dukkhā muccantu, yathālabbha sampattito mā vigacchantu. Kammassakā imasmiṃ vihāre imasmiṃ kusumagāme imasmiṃ nagare imasmiṃ janapade imasmiṃ Mizoramme imasmiṃ bajadon. Jerettobo olode tara ben bunibek. Helle te belle madanot tara kothin sibor dan guribek bhikkhu songhor udicche. Punyo ebatte bilinei bhante. Oh, sumi haribo de. Ja, sumi ne. Oh, hakkon degam, jana. Halokkon, halokkon, kari video. Hakkon. Mui ene. Santi Vihar. Buddho. dol gurinei tara sajeyon. Sabbe satta, sabbe bhuta, sabbe puggala, sabbe atthidhamma pariyāpanna, sabbe indriyo, sabbe purisa, sabbe ariya, sabbe anariya, sabbe deva, sabbe manussa, sabbe amanussa, Siga hon ekkene tara band bajadon. Sroddha gurinei. Benne madanot danottomo kothin sibor dan guribatte ecche tara band bajadon. Nanan jagattun ene tara band bunnonni kothin sibor dan helle olode sroddha gurinei tara guribek. Iyen olode Santi Vihar, Kamalanagar Fort. Network problem-or karone degei no parong umulli, aro ekkene network-an ene degangor mui. Basigaun ekkene tara kothin sibor. Bhabona guribo, bekkune. सारा ध्यान नासिका के द्वारों पर केंद्रित करके जानते हैं, सांस भीतर आ रहा है तो आ रहा है, बाहर जा रहा है तो जा रहा है, ये जानना है। Kothin sibor dan guribatte tara band bajadon ekkene, ubasigagune sroddha gurinei. Helle belle madanot danottomo kothin sibor dan tara guribatte Santi Viharot, Kamalanagar Fort-ot. Iben olode mui degangotte Santi Vihar ene. उसे बदलने की कोशिश नहीं करें। बायां है तो बायां है, दायां है तो दायां है। Indi olode केवल जानें, केवल जानना ही है। Sroddha guri. सांस लंबा है, केवल जानना है, केवल जानना है। ये सांस आया, ये सांस गया। ये सांस आया, ये सांस गया। सांस से सांस पर मन लगा रहे। Upasika une tara ben bajadon ekkene Santi Biharot. Danor moddhe sreshto dan, Kothin Sibor dan guribatte tara ben bajadon. Sroddha gurinei tara ben bajadon ni. Helle belle madanot olode Kothin Sibor dan guribek. मन को नाक के दरवाजों पर लगाए रखें। दृढ़तापूर्वक लगाए रखें। एक पहरेदार की तरह, एक द्वारपाल की तरह अंधारी के भीतर आने न पाए। एक भी सांस बिना जानकारी के बाहर जाने न पाए। Ekkene ben bajadon. Nanan jagattun ene tara sot ben bajadonni. Helle belle madanot tara danottomo Kothin Sibor dan guribatte tara sroddha gurinei ben bajadonni. Ecche rettobo tara. Mo live-an iyot thum gurilung, bekkunore hospana. Thank you.